Silakan neutamah bacut treuk. Nyoe hana diskusi Teungku Jufri, hana masalah. Lanjut Teungku, keadilan untuk semua. Teungku Jufri neutamah bacut droeneuh, mungkin dari wartawan ataupun kiban droeneuh leubeh teupeue, neutamah bacut peue nyang ka geuteumanyong lagèe rakan geutanyoe, ilôn seupeundapat lagèe gobnyan. Jadi nyang jeuet neutamah Teungku Jufri bacut. Karena droeneuh ureueng lapangan Teungku Jufri. Nyang meunan, tulah kantô. Jeuet, siat Teungku, hana trép, peue kheun, jamé trok kan. Siat mantong, 5 minèt, inoe lôn sambung balek. Jeuet, jroh, teurimong gaséh, nyoe keadilan untuk semua. Neutamong droeneuh neubi penerangan atau penyerahan bacut di dalam nyoe sementara tameununggu Teungku Jufri. Nah, lôn persilahkan bak gurèe lôn mantong, Teungku Fadlun dan Abang Benny. Silakan. Kan göt bak Abang Benny, Teungku Fadlun bah geusirahat lé siat. Jadi, eunteuk meusigoe geurangkon lé geuh nyan. Lanjut. Jadi, lôn ka lôn khém nyang lagèe meunan lah. Jaringan Teungku Benny kurang göt, nah. Bahi jaringan. Oh, Benny nyang turon hana deungon. Halo. Oh, ka deuh, Bang. Nyoe barô deuh, nyan nan peugah haba ka meulokah na deuh, nyoe barô deuh. Ci neuteruskan. Lôn peugah haba. Jadi, nyoe ka deuh, oh? Deuh, ka deuh. Ka, ka. Jadi lôn simak bunoe mandum nyang Teungku Jufri peugah haba. Gobnyan beutôi geupeugah meunurot peungeutahuan gobnyan. Gobnyan beutôi peue nyang geupeugah meunurot nyang geuteupeue lé gobnyan. Karena setiap peue nyang tanyoe peugah meunurot peungeutahuan geutanyoe. Ha, nyan pihak gobnyan, kan? Ya, meunan. Jadi, mai ban tapeugah lom kan, ladôm ureueng teuga that pajoh boh jengkol, kan? Ladôm teuga pajoh boh jring, ladôm macam-macam, kan? Hai meunurot peue nyang geupajoh, nyang keunyan nyang geurasa. Gét, Teungku Benny, mungkin, peue kheun, tanyoe na trok rekan siat, peue kheun dia. Keubeutulan rukok habéh tanyoe, dia bloe rukok kan. Mah, rukok bacut. Jadi meunoe. Jadi meunoe Teungku peue kheun Justice, sang, hana perbedaan peue nyang droeneuh peusampoe deungon lôn peusampoe. Peukara menolak MoU mungkin dari bahasa lôn, mungkin kadang mungkin bahasa lôn nyang meujaoh-jaoh hana neutoh pahami. Jadi bahasa lôn, peue kheun, mana tu ni, ya? Jadi bahasa lôn bunoe bahwa lôn menolak MoU pada inti dasar bahwa MoU nyoe hana menjelaskan terhadap kewenangan yang selama nyoe diharapkan di kewenangan yang selama. Yang kedua, dari MoU nyoe cuba tabangun nyoe apabila dari, peue kheun, rekan-rekan yang ingin melanjutkan perjuangan, silahkan untuk membangun konsolidasi. Artinya membangun kekuatan kembali, merumbuk kembali, membangun kesepakatan bersama, nyan nyang lôn maksud konsolidasi. Artinya, keuneuk peubibeuh bansa ataupun keuneuk, silahkan. Deungon na momen MoU nyoe, di saat na teujadi jeda nyoe siat, jeuet beunafas, kan dari artian nyang lôn peugah nyoe adalah MoU nyoe adalah saboh tujuan akhir, kan inan. Tujuan akhir mungkin ka tapahami geutanyoe bersama bahwa na langkah-langkah lanjutan sesuai dengan, hai, meunurot lagée Teungku Benny peugah, sesuai dengan ileumé nyang geutanyoe teurimong masing-masing. Bagi lôn, lôn hana lôn teurimong seucara clear terhadap ideologi nyang na, peukheun pada teuntra-teuntra, lôn sipil, lôn memang saat kondisi dari sikureueng-sikureueng keu seulanjut jih lôn di lapangan. Jadi, peukheun, pekerja kemanusiaan lah, kon sebagai teuntra. Lôn sebagai pekerja kemanusiaan, di saat terjadi musibah, walaupun lam aneuk beudé, tacuba beuet korban ngon rakan-rakan, meunyoe jeuet tacuba peuseulamat, tapeuseulamat, meunyoe han jeuet tapeuseulamat, peukheun ka syahid, tacuba kembalikan kepada keluarga semampu nyang jeuet talakukan. Nyan langkah-langkah nyang kamoe jeuet lakukan. Pakon watée nyan tanyoe han tajeuet peunyata droe teuh sebagai nyan, nyan meunyoe kamoe peukheun para pekerja kemanusiaan watée nyan meupeunyata droe, uroe nyan kon kamoe han jeuet meukeureuja di lapangan. Han jeuet meulakukan aktivitas peuseulamat, mungkin di Sigli le rekan-rekan jeuet neutanyong apabila na rekan-rekan nyang di Sigli, termasuk di rumoh, di Banda Aceh, salah saboh rumoh singgah nyang kamoe peugét le para-para teuntra nyang kamoe puwoe bak rumoh singgah nyan, dengan catatan kamoe peukheun, peusiblah bahwa rekan-rekan nyan adalah masyarakat sipil nyang keunong serpihan. Walaupun hinan, tacuba upayakan untuk talakukan pemulihan bersama dengan Teungku Nurdin. Bersama dengan, watée nyan Teungku Nurdin adalah sebagai, peukheun, NGO rata watée nyan gobnyan. Jadi, melakukan rehabilitasi terhadap korban, taupayakan lagée nyan, Teungku. Jadi, meu'ah mungkin ileumé lôn, ileumé Aceh Merdeka nyoe sama sekali hana neupeurunoe lôn apabila memang, peukheun lôn hana sama sekali, peukheun meuteumé ileumé nyan. Lakée meu'ah. Jadi, pemahaman lôn lagée nyan. Meunan, Teungku. Jadi, Teungku Jufri kan, droen harus neupahami ilée na bahasa yang mengatakan fiat justitia ruat caelum. Yang arti jih, kebenaran harus ditegakkan, mesti langit akan runtuh. Nyan posisi droen sebagai seorang jurnalis yang seharusnya independen dan hanjeuet jurnalis nyan diintervensi oleh pihak manapun. Ka? Nyan saboh. Yang kedua, neucuba gali. Mantong na udeb droe jinoe, mantong na umu droe, neucuba gali. Pakon MOU Helsinki hana tanda tangan wali nan? Neucuba gali inoe. Pakon nyan bisa teujadi? Pakon wali nanggroe Hasan di Tiro hana geutanda tangan MOU nyan? Cuba gali siat droe. Nyan lôn jok PR bak droe. Cuba gali nyan, informasi nyan. Baru droen, ketika droen ka jeuet neugali nyan, baru droen bisa membangun sebuah resume daripada butiran-butiran di dalam MOU nyan. Pakon ditanda tangan lé limong droe, pakon hana tanda tangan wali, Teungku Hasan di Tiro di sinan. Nyan neugali lé droe, neucuba investigasi siat. Nyan. Neupeutrang bak rakyat habéh nyan. Bék neugoreng. Beuh, neupeutrang bak rakyat. Nyan neugali siat. Nyan PR dari lôn. Terima kasih. Assalamualaikum, saudara lôn nyang di sinoe. Waalaikumsalam. Oh, jadi lôn sibagoe masyarakat sipil. Masyarakat biasa nyang hana muphom sapeue peugah nyoe. Uroe nyoe lôn kalon rot bideueng rumoh duafa. Jadi ipeugah ibi, ibagi, nyan ijok keu masyarakat. Tapi nyang dirasakan lé masyarakat uroe nyoe ipeubloe. Deungoe mantong iyup keudeh, ha, kan peumerintahan inoe dak peutepat rumoh duafa. Nyoe, bereh, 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 Teungku Ben. Teungku Ben, nyan kan keujam nyoe lôn. Na ketegasan dalam bék meucawa diskusi. Ya, betul. Ya, ya. Bék mungkin jiplueng tiga tahun dalam tadiskusi. Nyoe mantap, Pak Surojo. Sedangkan nyoe ruang untuk ureueng lhèe droe nyoe nyang berdiskusi. Kamoe nyoe peulengkap sagai. Jroh lanjut Teungku Jufri. Ka meunan cit. Jadi, meunan Teungku, peukheun Teungku Jas. Mungkin, kiban tapeugah, media TikTok Teungku Jas kan. Jadi, peukheun hal-hal yang strategis mungkin, peukheun bagi lôn, lôn hindari. Nyoe media massa. Media massa tentu, teuntèe saja di meurakapat media massa harus balance, harus seimbang dalam tasuarakan kan. Jadi hanjeuet tajas bahwa, peukheun, na lôn kutip dari pernyataan-pernyataan Teungku Fadlun, padum-padum boh pernyataan dari Teungku Fadlun. Yang pertama bahwa posisi geutanyoe sebagai masyarakat, walaupun lôn sebagai jurnalis, nyang lôn cuba hindari lôn sebagai polisi, lôn sebagai jaksa, dan lôn sebagai hakim. Menjudge seseorang itu, peukheun, salah, nyan bagi lôn, lôn hindari. Lôn cuba upayakan sesuatu nyan yang berimbang. Bang Jufri, bèk lé Bang Jufri. Ka hai lé meutateu'oh deungoe pih. Droen geulakèe tanggapan tentang MoU. Ka lheueh neubi tanggapan ka lheueh neuh. Nyoe versi droen lagèe Bang Benny peugah. Masalah justice for all nyoe meuteuk hayeue that jih ka ipeubuet lé jih. Pane na tiap piyu bak gob. Meuseudroe ka muphom that-that pakon nyoe wali hana tanda tangan, berarti keu na tanda tanya bak droe. Teuma tinggai neubalek neutanyong. Bukai droe nyang ka curiga lagèe nyan, peue teuma na ka hasil ka teuseulidiki. Hana lagèe nyan cit, Bang Saiful. Hana lagèe nyan cit dalam tadiskusi. Bunoe ka sepakat tadiskusi bahwa tacoba berargumen sesuai dengan potensi tanyoe masing-masing. Lôn selaku potensi lôn nyang lôn teupeu seutingkat nyoe, teuntèe lôn hana lôn lakukan kajian-kajian nyang mendalam, cuman na lôn deungoe kajian-kajian dari Teungku Adif, dari Teungku Haikal. Jadi bahwa MoU nyoe geuteupeue lé wali. Nyang namun, peukheun, keu persoalan nyoe di peukheun, geuteurimong hana geuteurimong, tapi menurut kajian nyang lôn deungoe, peukheun mungkin, peukheun salah lôn deungoe, tapi geuteupeue. Geuteupeue, tapi peukheun masalah tanda tangan nyan hana tateupeue bahwa na tanda tangan atau hana tanda tangan hinan kan. Nyang namun, peukheun Teungku Fadlun juga, peukheun na geusampaikan bahwa MoU nyoe na berdiskusi antara Teungku Fadlun dengan wali keudroe. Berarti dalam artian, peukheun meunyoe tacok simpul bahwa MoU nyoe geuteupeue. Peukheun meunyoe taneuk kaji dasar lom, pakon hal nyoe terjadi, mungkin entah na terjadi konspirasi hinan, entah hana terjadi, hal nyoe kan hana saling bisa membuktikan, baik pernyataan dari yang mengatakan bahwa nyoe adalah konspirasi maupun yang mengatakan bahwa, peukheun, menyetujui MoU nyoe. Nyoe kan saling mengklaim dengan pernyataan masing-masing dan berargumen dengan memberi narasi-narasi menurut asumsi-asumsi masing-masing. Keunan meunyoe jeuet taproh. Cuman bagi lôn bunoe, lôn peugah bunoe bahwa marilah di saat jeda nyang lagèe nyoe rupa untuk saling membangun konsolidasi. Lôn rasa meunan. Dan lôn yakin rekan-rekan paham dengan peue nyang jih nyoe dunia TikTok, tentu saja na hal-hal yang memang, peukheun, negatif positif timbul hinoe. Jadi, kan untuk talakukan tindakan-tindakan strategis hinoe, lebih pada penyampaian informasi lôn rasa hinoe. Terima kasih. Mungkin bereh dah. Dari, jeuet lôn peupanyang bacut. Jeuet lôn peupanyang bacut, ata Teungku Jufri. Ya, silakan, silakan. Gèt Teungku Jufri. Nyan, meuseu lagèe Teungku Jufri geupeugah meunoe ateueh ka geuteupeue bahwa Teungku Fadlun perdamaian nyan. Tapi nyang peureulèe Teungku Jufri teupeue, bahwa ureueng nyoe na padum-padum droe nyoe han geutem lôb lam peunjara siat nyoe bak lôn. Ha, jadi ka icupet aneuk gleh hai geuteun. Jadi seubeutôi jih geulôb lam peunjara siat meupadum-padum buleuen, nyan lagée Teungku Jupri, karena analis jeuet dipeurtanyong. Jadi ureuëng nyoe han geutem nyan. Jadi sehingga jeuet keu lagée nyoe. Ya, nyoe bak lôn lagée nyan Teungku Jupri. Tulak kantô Teungku Jupri. Terus mungkin neusambong Teungku Jas, mungkin meunyoe peukheun argumen lôn salah, neucuba tanggapi. Lôn persilahkan bak gurée lôn nyang leubeh muphom, Teungku Fadlun. Silakan gurée. Terima kasih. Nah, jeuet geu poin-poin jih Teungku Jupri hana lôn deungoe nyoe, karena lôn jauh likot siat. Bèk lé, bèk lé bacut, bèk lé bacut, Bang. Jadi, nyoe meunoe, lôn peugah bacut bak bansa teuh, bak ureuëng-ureuëng mandum nyang na diyueb. Ka? Jadi, lôn buka ruang diskusi nyoe untuk musyawarah, diskusi, sharing-sharing, dan silaturahmi. Geutanyoe sesama teuh. Ka, jadi maka jih di dalam ruang nyoe kon untuk nyang paki nyoe. Cuman setiap ureuëng geupeugah haba meunurot peungeutahuan geuh, meunurot iéleumé, meunurot nyang geuteupeue. Dan maka jih nyang diyueb, lôn bèk teunak-teunak. Ya, ban. Lôn bèk teunak-teunak. Ya, ban. Meunyoe apabila memang hana seunang ngon lôn, ya, pap man saboh-saboh keudeh. Meunyoe kureueng seunang berhadapan ngon lôn, bèk teunak-teunak lôn. Kamoe phom aneuk bajeueng, pukoe neuh. Bèk hana teunak lôn waroe neuyueb. Ilôn kon ureuëng peugah, ureuëng peubuet, hana seunang berhadapan ngon lôn, ya, pap man saboh keudeh, bèk hana teunak lôn yub inoe. Ya, komen-komen kiban galak droeneuh. Meunyoe hana seunang neudong inoe lam rueng lôn, ya, pap man saboh keudeh, na buka rueng droeneuh. Buka, Bang. Aneuk bajeueng dum lôn riak teunak lé awak kah yub. Ka bini, ka bini. Abéh ni, aci peugöt, soe nyang teumeunak nyan lé yub, aci jih meunan mantong. Meunan bini, ka beureh, ha? Oke, oke. Alah, awak kah hai kadang kamoe diskusi keu apa ma keu saboh-saboh keudeh. Oke, Bang. Alah, kuis lagi deungoe inoe lam rueng inoe kamoe peugah haba. Aneuk bajeueng dum iya boh hana göt. Meunyoe hana seunang ka berhadapan ngon lôn keu apa ma keu saboh keudeh. Ka jeuet, ka jeuet bini, ka jeuet. Ka jeuet bini, sip. Ka peuet-peuet darah lôn keunoe, sipak bak muka keu saboh-saboh tu. Ka jeuet bang, bah meunan ilée awak nyan. Awak nyan bah meunan iprotes. Iyup ina ka deungoe ka ada wakah ka teunak lôn. Meunyoe apabila memang meusi awak kah iyup nyoe aneuk ma ngon ayah kah ka berhadapan ngon lôn. Aneuk bajeueng dum. Ya teunak-teunak lôn awak kah pukoe ma geuh. Ka sép, ka sép ini, ka sép. Lanjut. Oke, jroh, terima kasih. Nyoe lumrah terjadi karena geutanyoe bansa Aceh mantong na seumangat, mantong manusia nyang mantong muyueb, manusia nyang beuhe. Geutanyoe hana bersedia untuk ditindas lé bansa laén. Karena na penjajahan wajib lawan. Nyoe adalah siri lawan malam nyoe. Jroh, terima kasih. Nyoe talakée bak bacut geutamong, bacut, bacut lé Rana. Ya, oke, nyoe kupeugah nyang iyup, kupeuingat nyang iyup, meunyoe hana seunang ka deungoe kamoe diskusi, kajak lét ma keuh. Ya, bah. Jadi lôn bèk teunak. Meunyoe keuneuk berhadapan ngon lôn, langsung iyup berhadapan ngon lôn. Kajak lét ma saboh-saboh keudeh, bèk kamita urusan ngon lôn. Hana ka turi lôn, ka teunak lôn, ka pukoe ma saboh-saboh. Oke, lanjut lam rueng. Terima kasih. Jroh, nyoe lumrah terjadi karena geutanyoe mantong na rasa meulawan penjajah nyan, maka na emosi geutanyoe. Nyoe mantong na seumangat, na mantong na prinsip geutanyoe adalah saboh bansa mulia. Jadi pencerahan inoe tatanyoe talakée bak Teungku Fadlun untuk neutamong neubi pencerahan bacut treuk meusambong ngon peue nyang tapeugah-peugah meunoe. Jroh, terima kasih. Silakan Teungku Fadlun. Göt, alhamdulillah, kru seumangat. Biasa, karena setiap darah Pejuang pasti deuh kalimat perjuangan. Setiap darah nyang meujampu hana peduli jih tentang perjuangan, meuicok tanggong jaweueb, hai tem bèk lé jak korbankan droe kan. Cuman nyoe biasa Adoe Benny, droeneuh tetap semangat dan istiqamah, prinsip nyan peureulèe neujaga. Karena geutanyoe bèk dianggap bansa leumoh. Hai kadang ipeugah ngon keu yub nyoe payah peureulèe ci warning digaga. Hai lôn keudroe mantong uroe teupeu teuna kan. Oke, Teungku Jufri, bacut, ulôn lakèe meu'ah bak droeneuh beurayeuk, karena bunoe kan hana lôn deungoe droeneuh, lôn jak u dikeue siat. Iya. Jadi, jeuet neuulang Teungku Jufri kira-kira bunoe su-eu droeneuh. Pendapat droeneuh. Jeuet. Peue kan nyang lôn peugah bunoe adalah yang pertama meunoe, peue kan menyangkut dengan, peue kan na, adu, peue kan kan jih, istilah jih, coba berargumen lah antara Teungku Justice dengan lôn bahwa nyoe menurut Teungku Justice bahwa, peue kan dalam MoU nyan kan hana tanda tangan wali keunan. Hai, lôn hana lôn teupeue nyan secara pasti bahwa na tanda tangan atau hana. Tapi, nyoe menurut lôn dan Teungku Fadlon pih pernah neupeusampoe bahwa wali geuteupeue bahwa na MoU. Cuman peukara persoalan, peue kheun nyoe geutindaklanjuti untuk kiban dan mungkin na terjadi konspirasi hinan, konspirasi politik, arti jih apakah dalam konspirasi politik nyan, peue kheun bisa dibuktikan, jeuet dibuktikan di antara yang mengatakan bahwa na konspirasi dari pihak yang hana teurimong dengan MoU, dan memang yang teurimong dari MoU nyan menganggap bahwa, peue kheun, wali setuju terhadap hal nyan. Mungkin Teungku Fadlon, dalam peukara nyan kan, Teungku Fadlon na terlibat langsung dalam hal nyan. Nyan keuh nyang mungkin bunoe dalam pembahasan argumen lôn. Dan saboh teuk meunoe Teungku Fadlon. Lôn peugah bunoe bahwa, peue kheun MoU nyan jeuet takira, segala sesuatu yang menjadi kesepakatan di dalam nyoe, nyoe ka, baik nam kewenangan yang diberikan nyoe pih ka gadôh. Nyoe menurut lôn nyang lôn peugah bunoe bahwa dalam jeda masa nyoe, kon saboh MoU adalah menjadi tujuan akhir, dari MoU adalah saboh jeda yang bisa melakukan konsolidasi. Terserah bagi yang memang, yang teurimong MoU, ya silakan untuk melakukan memperkuat konsolidasi. Inoe kan, yang nan politik kan saling untuk peukong droe, arti saling ingin merebut kekuasaan. Terserah pada ingin merebut kekuasaan. Dan lôn peugah cit bahwa nyoe dunia TikTok. Kon hal-hal yang strategis yang memang jeuet tasampoe-sampoe inoe. Nyoe adalah media informasi. Mungkin sekitar seputaran informasi yang jeuet tasampai. Meunan nyang lôn sampaikan, Teungku Fadlon. Jadi, lôn lakèe meu'ah, mungkin na pencerahan bak droeneuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kru semangat, banmandum tetap semangat dan tetap istiqamah. Jadi, di dalam perjuangan Aceh, ketika kecelakaan MoU, nyoe kan saboh kecelakaan sejarah sebenarnya. Tanyoe pih hana teugugat meunyoe nanggroe singoh gohlom teudong. Meunyoe ka teudong nanggroe singoh, ipeutupat lé nanggroe huköm jih kan. Soe mantong nyang mengkhianati hukum negara Aceh akan dipeutupat dengan hukum negara. Nyan kan konsekuensi geutanyoe bernegara. Jadi, setiap warga negara Aceh harus tunduk dan patuh dan wajib tunduk dan patuh kepada hukum negara Aceh. Peulom hukum negara Aceh nyan hukum Islam. Geutanyoe hanjeuet main-main, nyang tapeumain hukum negara Aceh saban tapeumain Tuhan. Berarti tanyoe hana menjadi istiqomah kheun, akhé jih ingkar dan murka terhadap Allah. Nyan saboh di dalam perjuangan. Yang kedua, menyangkut dengan MoU nyan, lôn mungkin bak jejak digital ka kayém that lôn peujeulaih nyan, malah ka meuulang-ulang, tetapi hana peue-peue lagèe geutanyoe jak beuet, lagèe geutanyoe seumayang. Tiep uroe, tiep rakaat tabaca Fatihah kan? Hai, hana peue-peue, jak jeuet keu ileumèe cit bèk, supaya bèk bagah tuwoe jeuet cit. Pada prinsip jih, limong droe anggota negosiator GAM atau nyoe kheun lôn Gerakan Aceh Menyerah oleh limong droe ureueng nyoe, nyan nyang jak phôn nyan tanggal 16, tanggal 17 Januari nyoe lôn peugah kronologi beh. Lôn peutanggong jaweueb bahasa lôn nyoe. Bila peureulèe soe nyang rekam, rekam that. Jadi, tanggal 16, tanggal 17 Januari 2005, lheueh saja 24 uroe lheueh keujadian tsunami. Lheueh 5 uroe lheueh tsunami, tanggal 26 buleuen 12 2004. Keujadian tsunami bak poh 8 30 lewat sidetik, lewat simenit, 31. 20 detik sagai geugoyang lé Allah, meunyoe ureuëng peucaya keupada Allah. Tapi lôn, lôn pike nyan uji coba nuklir Amerika. Karena watée meuninggai ureuëng kan, nyoe payah tapeugah nyan dipeue lé ureuëng Aceh. Sabab kan itam, peue kheun, na lah kelainan lah. Meunyoe takira meunyoe sibak ureuëng di laôt, pane na lah kelainan badan kan, sampai angoh. Lôn kira nyan uji coba nuklir Amerika, sehingga amfibi Amerika mantong 2 jeuem ka trok meulaboh. Maknanya ada amfibi Amerika biasa diparkir di Amerika 23 uroe baru trok keunan u Aceh kan. Maknanya habis keunoe tahun 26. Jadi, singkat cerita, lheueh saja dibentuk BRR bak tanggal 5 Januari 2005, tujuan Indonesia untuk mengembalikan kepercayaan internasional terhadap resistensi, apa kan, tsunami di Aceh nyan akan dibuat saboh BRR yang terbentuk. Bukon Badan Reintegrasi, apa, Badan Rekonstruksi dan Rehabilitasi, rehab lah. Jadi tujuan jih peue? Payah tapeugah nyoe, sebab ureuëng Aceh nyak muphom pakon lahé MoU nyoe. Nyan kan settingan-settingan, nyoe keu lôn settingan lhée boh bandit. Bandit sipa-i, bandit Gerakan Aceh Menyerah GAM, kan? Dan bandit Marty Antasari. Ka jeuet keu proyek lhée boh bandit nyoe, darah nyawöng bansa Aceh nyoe, ka jeuet keu alat proyek awaknyan. Jeuet mita péng darah bansa Aceh dan dipeuék nan awaknyan. Meuteumé piala Nobel lagée si nyang ka maté nyan, si Marty Antasari kafé nyan. Si Joko, bukan, si SBY, meuteumé presiden perdamaian lah, Jusuf Kalla lah, macam-macam. Meunan cit limong droe nyang Aceh Menyerah uroe nyoe, bagi pihak yang menerima kan pahlawan rayeuk kan. Padahai nyoe salah saboh kecelakaan sejarah yang luar biasa, yang sangat kelam dan sedih bagi bansa Aceh yang berjuang ateueh nan negara Aceh, ateueh berjuang ateueh nan pejuang Aceh. Sehingga nilai-nilai perjuangannya hana yum. Meunyoe keu lôn, karena tanyoe tamumat dengan hukum dasar negara Aceh, karena tanyoe pejuang Aceh dan geutanyoe merupakan tentera, meumandum bansa Aceh, tentera Aceh dulu. Meunyoe menganut sistem HAM KAM rata, pertahanan rakyat semesta. Karena bak saboh nanggroe akan terjadi ata nyan apabila nanggroe nyan berjalan sesuai dengan konstitusi nanggroe nyan. Meumandum nanggroe nyan menganut sistem HAM KAM rata tu. Pertahanan rakyat semesta, bahkan arti jih ketika pertahanan tentera ka habéh dan rakyat harus ikut bangkit melawan ata nyan. Oh, jadi tanggal 16, tanggal 17 disiasati oleh nyang nan jih si Yuha nyan, manajer daripada CMI nyan. Jih baru jih dikeureuja bak Kala Shipping jih di Jakarta, di Makassar idéh. Jih nyan ujong tombak jih. Ka lheueh ijak awai Belanda, ka lheueh ijak rayu baru jih. Tanggal bak 2003 cit ka lheueh nyan. Tapi tatulak lé geutanyoe, tapike nyan melanggar dengan prinsip dasar hukum Aceh. Jadi ketika melanggar dengan prinsip, melanggar dengan akidah perjuangan, melanggar dengan hukum negara Aceh, si Barangkasoe mantong nyan menjadi meunumat. Ketika ureuëng limong droe nyang lôn kheun nyoe Gerakan Aceh Menyerah nyoe hana mumat ngon hukum, nyan merupakan pengkhianatan terhadap hukum negara Aceh dan prinsip perjuangan dan akidah perjuangan. Maka keupeue tapersoalkan nyan seubeutôi jih? Makin tapeugah nyan keu lagée bukuem, bukuem makin tasipa makin rayeuk jih. Leubeh anggap, lôn anggap nyan bukuem ju, takoh bak mata kawé, bék tapeuleueh mata. Bék jih pajoh eumpeuen lé, bak meunan maté keudroe bukuem nyan. Lôn anggap nyan bukuem. Jadi makin tapeugah nyoe makin rayeuk bukuem nyan. Makin sabab bukuem, nyan lôn ka na ureuëng jameun, ureuëng keumawe gampông. Bukuem jih meunyoe tamat jih makin rayeuk, makin tamat makin rayeuk jih. Makin tapeugah makin rayeuk. Maka ureuëng nyan bék lé tapeurayeuk nyan. Hana le awaknyan limong droe kan. Sedangkan tentera Aceh, panglima Aceh, banmandum nyan hana kamus menyerah. Nyang menyerah nyan dalam limong utak ureuëng nyan. Na pengikut padum droe, dia kelabui jak lapor bak wali. Wali keudroe kan lôn saksi udeb mantong. Ha? Tanggal 2 apa? Tanggal, apa kan? Bak buleuen 2, tanggal 23, 24 pertemuan kedua. Pertemuan keulhée baru geujak Meuntroe Malik. Meuntroe Malik ka geucok suaka, hanjeuet geujak ilée karena paspor kan mantong ditheun lé kerajaan Sweden. Bak tanggal pertemuan tanggal 17 buleuen 7, buleuen 7 keudeh baru terjadi tanda tangan yang asli nyan. Maka bukon draft MoU nyan. Sedangkan draft MoU nyang teken bak tanggal 15 Agustus 2005, nyan ka lheueh tuka nyang asli jih. Cit tanyong ureuëng bak Meuntroe Malém, nyang gét cit geuék Meuntroe Malém nyang tapeuteupat ata nyoe. Maka keupeue tapeuteupat ata lagée tapeugah bunoe, keupeue tapeureuek huköm nyan lom. Kan singkat cerita, rentetan dari settingan MoU Helsinki hanya saboh tujuan, ingin menaklukkan perjuangan Aceh kembali kepada Ibu Pertiwi nyang kheun awak nyoe. Tapi meunyoe geutanyoe tamumat ateueh nan perjuangan, ateueh nan bansa Aceh, ateueh nan nilai-nilai perjuangan bunoe nyang karu darah dum, nyang ka meuribée, ka meureutoh ribée droe ureuëng Aceh ka habéh jipoh dum deungon keukejaman keumanusiaan ikheun war crime community. Nanti tacerita nyan. Maka seandai jih hana geuteurimong MoU nyoe, kemerdekaan Aceh nyan ka diambang, ka dikeue pintoe teuh. Pakon? Karena na hukum yang memperjelaskan perkara tindakan kemanusiaan yang dilaku genosida dan berdasarkan hukum perang, berdasarkan pernyataan Megawati tanggal 19 buleuen 5 2005 terhadap darurat militer ikheun Marsilu, nyan salah saboh kelemahan Indonesia, ka jiteupeue lé internasional bahwa Indonesia melalui algojo TNI jipoh bansa Aceh. Inan dikheun war crime community. Arti jih inan na kejahatan perang yang dilakukan terhadap aneuk bansa nyan keudroe. Karena dianggap Aceh adalah bagian daripada Indonesia. Jadi pakon di pihak peutinggi GAM pada saat nyan hana geukalon hukum-hukum dasar penyelesaian Aceh, hana payah tamuprang lé. Jeuet tatuntut sipa-i nyan deungon dasar kejahatan perang nyang dipeunyata perang oleh Megawati ateueh nan presiden dan ateueh nan negara dan kepala negara. Nyoe disinoe keuh leumoh. Keutika leumoh peumimpin, akhé jih rakyat harôh geutanggong risiko uroe nyoe. Sekalipun ureuëng nyoe hana ramé. Nyang ikot-ikot PA, KPA, PNA, partai lokal nyan lôn kira nyan hanya sebahagian masyarakat hana geuteupeue sapeue. Watée tapeujeulaih nyang treuk duduek peukara jih, akhé jih mamandum nyan teuceungang bisu. Peukheun meratapi kegagalan dan penipuan-penipuan oleh kelompok-kelompok bandit ini. Jadi, uroe nyoe nyang peureulée ureuëng droeneuh teupeue hana peureulée lé tapeurdebat masalah nyoe, sabab seumaken tapeurdebat masalah MoU, seumaken rayeuk bukum-bukum nyoe bunoe. Peukeuh bukum Jakarta, peukeuh bukum Aceh, peukeuh bukum Antasari nyan. Jadi, uroe nyoe kiban cara geutanyoe tatarik kesimpulan bahwa kecelakaan sejarah melalui MoU nyoe, bèk tapeugah damé, MoU yue kheun. Karena MoU nyoe memang na, tapi awaknyan hana dibuktikan peue nyang dimeujanji. Nyoe merupakan kesalahan dan dosa besar terhadap janji-janji jroh keudroe. Sehingga pengkhianatan terjadi terhadap hukum negara Aceh oleh limong droe ureuëng nyoe harôh geupeutanggong jaweueb bak watée Aceh ka teudong singoh. Hana geutanyoe pih teuadili ureuëng nyan. Ilôn hana hak ata nyan. Sabab nyang peuteuntée kiban pengkhianatan terhadap hukum negara nyoe nanggroe keudroe melalui hukum negara dan penyelenggara negara Aceh. Nyoe peureulée geupahami lé ureuëng Aceh. Maka, peue mantong nyang neupeugah lé droeneuh Teungku Jufri, wajar-wajar mantong droeneuh neupeugah. Pakon? Oh nan iéleumé droeneuh lagée geupeugah lé Adoe Beni bunoe. Keutika neupeugah, oh nyoe ka gét that, han, ureuëng ka jeuet geujak u blang, ujeuen, oh, hana lé prang, hana nyoe, hana jih. Meunyan konsekuensi peujuangan memang lagée nyan. Peue jeuet tapeugah meunan? Ateueh nan meusti tanyoe tateubiet pancuri lam rumoh. Meunyo hana tamat parang ipoh tanyoe. Sabai pancuri nyan watée tamong lam rumoh pih ka siap maté jih. Meunan cit, pancuri bansa blah di luwa ateueh nan Indonesia watée beuhe dimé budé, dibeuhe ditem maté karena ipoh nanggroe geutanyoe. Pakon geutanyoe nyang po nanggroe yo teuh? Maka pembuktian bahwa wali hana geuteupeue, nyan malah lôn fake nyan. Tanggal 5, 10 uroe teuk sigohlom Helsinki nyan diteken. Tanggal 8, tanggal 9 na pertemuan di UUKM B4 nyang dipeugét lé Bakhtiar Abdullah ngon Nur Juli, termasuk almarhum Teungku Nurdin. Dipeukheun di peurahub mandum aktivis nyang na di Malaysia seluruhnya dihôi keunan untuk jak teurimong acara seremonial tanggal 15 buleuen 8 2005 sebagai hadiah bansa Aceh, hadiah bansa, apa ikheun, bansa Indonesia terhadap 17 Agustus jih. Nyan dipropaganda lah, dipeugét sebagai hadiah keberhasilan Jusuf Kalla, keberhasilan SBY. Sehingga uroe nyoe pertanggungjawaban nyan na bak bansa Aceh keudroe dan bak hukum negara Aceh. Supaya geutanyoe nyoe bék jeuet keu saboh peukheun perdebatan kurir, peukheun perdebatan nyang hana meuurusan, sehingga ureuëng nyan geuteupeue sapeue tan, lheueh geuteken pih tan geuteupeue, trok ngon ureuëng nyoe hana geuteuoh kiban tatuntut. Karena pakon? Dasar jih ilée phon teuntang negosiasi nyang teujadi dua boh pihak nyoe hana berdasarkan hukum tetap atau legal standing jih, hana mungkin ia dipertanggungjawab secara hukum formal. Kiban jih tapeugah meunan. Karena subjek hukum jih uroe nyoe ateueh nan Meuntroe Malik, Doktor Zaini, Nyang dua droe ureuëng nyoe ka pernah jeuet keu peunjabat Indonesia. Jadi subjek hukum jih hana lé. Nyoe kheun subjek hukum. Subjek hukum jih dengan sendiri jih demisionir peukara perjanjian nyan karena dua belah pihak meutuléh bak preambul jih kan, bak pembukaan jih. Penyelesaian Aceh secara martabat dan secara keseluruhan di bawah antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka di bawah Konstitusi Republik Indonesia. Di dalam Konstitusi Republik Indonesia diuraikan inan limong boh bab. Bab yang pertama menyangkut dengan pemerintahan. Bab kedua menyangkut amnesti, reintegrasi, termasuk di sinan lakée ampôn lah. Amnesti nyang keu lakée ampôn. Lakée pengampunan terhadap negara dianggapnya pemberontak. Tapi karena memang utak-utak yang menyerah nyoe hana trok keunan ileumé geuh bahwa nyan tindakan kebiadaban dan tindakan pelanggaran terhadap hukum negara Aceh, ka keuh kiban tapeugah teuma. Nyang keulhée nyang menyangkut dengan partai lokal. Nyang keupeuet, decommissioning of the weapon, arti jih koh budi. Nyang keulimong, dispute settlement. Setiap permasalahan harus dimé keu meja perundingan lom keulai. Pakiban cara tamé keu meja perundingan sementara Muntroe Malik sebagai subjek hukum, Doktor Denny sebagai subjek hukum ka jeuet keu lamiet Jawa. Nyoe bahasa kasar bacut memang. Betul, subjek hukum ni dengan demisionir arti jih. Dengan geulantik droe, dengan ka geutamong geugantoe warga negara mantong ka selesai peukara MoU. Dan dengan hukum sipa-i keudroe, dengan dipeugét pemilu dipeusama nyan hana lé MoU. Nyang pungo-pungo keu MoU nyan ka ureuëng pungo seubeutôi jih. Hana berdasarkan hukum, hukum sipa-i hana lé, hukum Aceh Merdeka hana tateurimong, melanggar ngon sumpah, melanggar ngon legalitas status Aceh di mata internasional, melanggar dengan reproklamasi 4 Desember 1927, melanggar dengan deklarasi Sapangar, melanggar hukum negara Aceh. Peue nyang tapeutrang lom? Atas-atas nyoe kan? Jadi, uroe nyoe bansa Aceh bék sampai geutanyoe terkontaminasi, berafiliasi dengan cara-cara pertanyaan Teungku Jifri nyang ulôn peumulia. Tetapi nyoe kan membawa isu baru seakan-akan geutanyoe ka teuungkit. Nyang teupeue MoU uroe nyoe di Aceh, di Indonesia nyan cuma Jusuf Kalla ngon SBY. Awai hana teupeue, meumeuntri pih hana teupeue. Meu Presiden Jokowi mantong hana teupeue, karena posisi Presiden Jokowi pada saat nyan adalah oposisi PDIP. Sedangkan yang berkuasa saat nyan Demokrat ngon Golkar. Golkar pih kon Golkar ateueh nan partai, Golkar ateueh nan anggota bekas ketua partai. Ketua partai Golkar. Jusuf Kalla kan pernah ketua Golkar, ya. Iji pih watée iji wakil presiden di SBY kan ateueh Golkar, ateueh pribadi. Jadi, pakiban cara uroe nyoe tatuntut MoU, legal standing jih hana. Pertanggungjawaban sebagai hukum internasional kon, karena kon anggota PBB nyang peujih, kon urusan PBB nyan, urusan organisasi biasa nyan, Crisis Management Initiative nyan, CMI. Nyan hana nyan, nyan tanyong bak lôn nyang pepesan kosong nyan, nyan cit hana, nyan propaganda nyan ngon ulôn. Tapi propaganda nyan berlaku akibat awaknyan dipakai budé, dipakai tentera, dipakai kekuatan, dipakai pengaruh, dipakai nyoe, dipakai jih, dipeuboh-boh péng. Kan? Di muprang di Aceh 7 triliun ka abéh péng, tapi atanya hana trok meutriliun pih. Gak diboh péng mantong. Pula peugah keu soe jok péng, keuneuk seutôt keudroe na. Jadi persoalan jih bék darah bansa Aceh uroe nyoe ipasoe lam kéh awaknyan, darah bansa Aceh nyang hana yub, uroe nyoe tapeugah nyan saboh keubanggaan. Dan ketika ureuëng Aceh hana lé prang uroe nyoe ka jeuet keu jauh blang kan nyan. Nilai-nilai perjuangan nyan, nilai-nilai kebanggaan sovereign state of Aceh lebih tinggi daripada segala-gala jih. Kepentingan nasional Aceh lebih tinggi dari segala kepentingan pribadi bansa Aceh. Maka pakon ureuëng jameun geutem muprang, geutem jok darah, geutem jok nyawöng, karena daulat Allah, kedaulatan Allah. Ha, hukum Allah. Sovereign state of Aceh adalah kedaulatan negara Islam Aceh. Jadi watée tapeurang lagée nyoe na nyang teupeh silakan, beutujoh beuteuga teupeh keudeh, karena memang nyan pengkhianatan. Ha? Jadi nyoe harôh jeulaih lé. Meunyoe na tinggai pertanyaan lom nyoe ka taulang neurekam nyoe, tapulang, taputa nyan mantong, hai tapeugah lé. Ka muploh goe ka tapeugah. Jadi singkat cerita uroe nyoe, soe nyang ka teurimong MoU nyan silakan teurimong. Perjuanglah dengan MoU. Dan cok MoU nyan pasoe lam kéh, pasoe lam bantai, ngon bantai aju. Tamong lam dua watée sumbayang peuduek bak talak lom. Ngon MoU nyan beutamong lam syeuruga aju. Hana peue-peue. Go ahead, man, nyan kheun lôn. Tetapi uroe nyoe bék gara-gara MoU nyan jak peungeut bansa Aceh, jak peubloe darah bansa Aceh, jak tuka darah bansa Aceh, jak tuka negara Aceh ngon partai lokal ngon geudong wali nanggroe nyan. Hanya nyan jeuet tateurimong Teungku. Kan jeuet uroe nyoe, nanggroe Aceh nyan hana urusan ngon MoU. Nyang meurusan ngon MoU ngon limong droe ureuëng nyan. Ngon bansa Aceh hana urusan cit, ngon nanggroe Aceh hana urusan. Karena Aceh nyan mantong bak sot, hukum negara Aceh mantong bak sot, dan bansa Aceh mantong lagée sot, nyang peukara uroe nyoe limong droe nyang peutanggung jaweueb keudroe. Berarti simpel that kan? Nyoe ka lôn cok keusimpulan uroe nyoe. Bék peugah lé MoU nyan, bék peugah sapeue nyan dipeuteupat keudroe awaknyan. Geutanyoe bansa nanggroe droe teutap beujuang untuk tausé peunjajah nyan, tausé lami-lami jih supaya Aceh nyan kekal dan abadi seulama-lama jih lagée harapan nek indatu geutanyoe dan lagée harapan para peujuang geutanyoe. Nyan penting. Merdeka. Oh, merdeka, alhamdulillah. Lawan, lawan penjajah. Allahu Akbar. Meunan cit Abu Daud Beureh. Ha, meunan cit Abu Daud Beureh. Abu Daud Beureh hana sah geujok nanggroe keu si Soekarno nyan. Sabab nanggroe ka ata ma geuh nyan. Ka, nanggroe nyan mantong lagèe soe ata bansa Aceh, ata peujuang Aceh, ata ureueng po Aceh. Oh, peukara Teungku Abu Daud Beureh jeuet keu gubernur militer, silakan. Ka lheueh geupeuteupat lé wali kan? Nyan kan beuntuk perlawanan wali terhadap Abu Daud Beureh, maka geupeunyata 4 Desember. Bèk geupeugah, "Oh, wali mantong hana geukheun keu Abu Daud Beureh." Nyan ureueng buta, ureueng hana muphom politik. Wali memang hana geuucapkan lam mulut, tapi tindakan nyang geulakukan. Tapi lôn uroe nyoe teungoh lôn peugah haba, tapi ka lôn lakukan tindakan. Ataupun lôn ka lheueh lôn lakukan tindakan, na nyang ureueng droe hana teupeue. Wali geulawan Abu Daud Beureh geupeunyata 4 Desember 1976 sebagai deklarator Aceh Merdeka. Nyan perlawanan wali terhadap kebiadaban Abu Daud Beureh. Karena pakon Aceh nyan Jelas, jelas, jelas. Allahu Akbar. Oh, jadi bèk salah-salah na artikan nyoe analisa politik hana peurunoe bak sikula, kana sikula ka jeuet keu Jawa mandum nyan. Peugah profesor, doktor, dan peugah intelektual. Mana intelektual nyang keulam ya Jawa? Lhèe goe rugoe, rugoe phôn, peubloe tanoh, peubloe rumoh. Ijak sikula, lheueh meuteumé ijazah, itamong peugawée, jeuet keu dosen, laén dipajoh gaji, laén dipeungeut bansa Aceh ngon buku-buku karya sipa-i. Jak peugah profesor, piôh-piôh teungku. Ha? Maka lôn paléng galak debat ngon profesor inoe tiga. Teuma, peue teuma kontribusi jih terhadap teumpat ilahé jih, teumpat ikoh pusat jih, teumpat itanom boh kréh jih nyan. Jadi uroe nyoe beujeulaih ureueng Aceh nyan, bèk pura-pura jih keu ureueng Aceh. Beujeulaih bansa Aceh nyan, bèk pura-pura jih keu bansa Aceh. Ilôn lôn teupeue kiban bahasa-bahasa kontra intelijen, tapi kula nyang kan tajak luek lampôh di Belanda. Kan tatu'oh teuh bahasa nyang kontra intelijen, tapi lôn han lôn tudoh sidroe-droe ureueng, karena lôn tudoh lôn deungon bahasa lôn, deungon argumentasi lôn. Ha, maka keusimpulan jih uroe nyoe, peue mantong nyang teujadi dalam kehidupan dinamika kehidupan bansa Aceh, meunyoe mantong penjajah Indonesia nyan di Aceh, bèk neuharap ureueng Aceh nyan aman menuju kesejahteraan dan aman bak geujak, aman bak geuduek, aman geupajoh bu, aman bak ibadah, nyan hana. Islam nyan tidak akan pernah kafah apabila na penjajah nyan di Aceh nyan. Islam nyan kafah dan Islam nyan akan bahagia geutanyoe mandum bansa Aceh ketika bansa Aceh nyan ka jeuet tatu keudroe teuka teudong keulai negara Islam Aceh nyan. Karena Islam nyan nyang peusaboh bansa Aceh na kheueh dua hal. Phôn Islam, keudua kana negara Islam nyang melindungi Islam. Maka uroe nyoe keuseumpatan ureueng Aceh untuk bangkit keulai untuk lawan penjajah nyan dan lawan lamiet-lamiet nyan melalui peue? Allahu Akbar. Merdeka. Alhamdulillah, insya Allah. Jadi melalui meunasah, melalui masjid, melalui khatib-khatib masjid, melalui dayah. Sabab hana ureueng dayah pih salah, hana tapeusalah tanyoe. Cuman hana daya ureueng dayah nyan, karena gobnyan hana geumeurunoe politik. Gobnyan menjadi korban politik penjajah, menjadi korban politik para antek-antek politik uroe nyoe nyang ka dikeureuja saban ngon penjajah. Maka lôn peugah sabe, partai lokal, partai nasional adalah simbol penjajah. Ha, jeuet hareuem seutôt bagi bansa Aceh. Hareuem seutôt bagi warga negara Aceh. Nyoe peusan lôn keu ureueng droeneuh. Tetap seumangat dan istiqamah, tetap seumangat dan istiqamah, kru seumangat dan kru seumangat. Insya Allah, Aceh hana treb lé merdeka. Merdeka, merdeka. Abu Tata, neubuka mic. Oke, Abu Tata. Luar biasa. Hai, lôn bacut dah. Tapi lôn memang hana lôn tupat sambung, man tacuba sambung cit ka. Ikut memberi lah, mangahi carong bacut dah. Lôn kalon meunyoe dalam rentatan-rentatan sejarah yang ka berlaku yang dari masa MOU, dari apa, round table daripada perjanjian-perjanjian yang kembali lôn lagèe Bang Jupri peugah, ilôn yakin bahwa wali nyan geuteupeue bahwa sedang terjadi perjanjian-perjanjian atau arah-arah menuju perdamaian. Cuma yang hana geuteupeue kemungkinan besar adalah isi-isi daripada butir-butir yang di MOU nyan atau apa yang tertulis di dalam MOU nyan yang mungkin yang wali hana teupeue karena saboh negara memang, ketika status Aceh nyan iék dan jeuet saboh meja dengan Indonesia, bagi Wali dan bagi tanyoe dan bahkan bagi lôn sendiri, lôn pike lôn, ya memang Aceh nyan ka merdeka. Arti jih inan akan na perjanjian-perjanjian penyerahan kekuasaan dan lain sebagainya. Tetapi ya, kemudian ketika memang ditandatangani perjanjian damai nyan, MoU nyan, sehingga hasil jih ya sangat-sangat berbeda. Inanlah na penipuan-penipuan, na pengelabui-pengelabui sejarah. Hana geupeugah lagée na ketika memang ketika geusodorkan kepada masyarakat dan kepada ureuëng-ureuëng nyang di Aceh, ka laén. Nah, pulang dengan jinoe, jinoe tanyoe hana lé peureulée tabicarakan MoU nyan, karena MoU nyan kon konsideran hukum dalam pemerintah Indonesia. Nyan MoU nyan nyang ka dipeugét keu undang-undang PA dan Aceh nyang keu nyan nyang na. Hasil daripada perdamaian nyan, hasil daripada MoU nyan, apa yang didapat Aceh? Tidak lebih daripada yang na Aceh dapatkan hanya berhak memiliki partai lokal. Di luar dari nyan hana. Laén nyan mandum memang hana lé berlaku dan Aceh nyan kembali lom terulang pada sejarah pasca perjanjian tahun 62 ketika DI TII menyerah. Nyoe meunoe cit dalam kejadian jih bak nyoe. Jadi, mesti jih sebelum, segolom mandum, apa, segolom mandum jelas, mesti jih bék taserahkan senjata meunyoe segolom peue sesuatu dalam perjanjian nyan beujelas. Nah, kesalahan-kesalahan ureuëng tanyoe nyan mungkin karena nyan salah saboh, terlalu cepat, terlalu dini, tanyoe taserahkan senjata, bahkan takoh lom. Sehingga bargaining-bargaining tanyoe hana lé. Maka jih hana salah ketika memang Gubernur Aceh dalam hal nyoe, Zaini Abdullah dengan rasa putus asa geuh dalam saboh forum di Jakarta geupeugah, damai ka lheueh tanyoe sepakati, mimpi merdeka Aceh ka kami lupakan, senjata GAM sudah kita potong bersama-sama, apa lagi yang harus kami korbankan supaya turunan undang-undang PA dapat dikeluarkan. Nyan keuh kekecewaan gobnyan, karena memang gobnyan, ureuëng-ureuëng nyan memang hana jujur kepada organisasi droe geuh, hana jujur kepada rekan-rekan droe geuh, peue poin-poin yang memang yang geutandatangani nyan. Lôn rasa, hinan keuh tanyoe nyan meuwot-wot, meuputa-puta, dengan harapan watée phon tanyoe jeuet sebagai minimal lagée federasi atau meunyoe hana merdeka lagée federasi, lagée nyang dicita-citakan lé ureuëng nyoe, lagée peue, lagée Hong Kong lah, lagée Makau lah dan lain sebagainya. Tapi pada fakta jih, para perunding-perunding Aceh nyan dikelabui oleh para perunding-perunding Indonesia. Nyan keuh nyan kehebatan daripada Indonesia. Nyan nyang harus taakui. Cuma, kiban ketika memang tanyoe jinoe ka lagée nyoe, ya, nasi udah jadi bubur, ya, lagée lôn peugah malam baroesa, mari tanyoe sama-sama taboh nyan, bubur nyan beujeuet tapajoh sama-sama. Taboh sira-sira nan, taboh gula, saka-saka mangat jeuet tapajoh sama-sama. Ya, hana laén. Ketika memang nyan han jeuet taboh, ya hana, meunyoe untuk jinoe ka hana meurumpok sapeue lé nyoe. Nyan kesalahan-kesalahan pada tim juru runding geutanyoe yang memang hinan terjadi ada sesuatu. Ya, nyan pun tahu pernyataan-pernyataan daripada petinggi-petinggi yang ka berdamai nyan, ya, yang ka tanda tangani MoU nyan lagée nariet nyang geupeuteubiet lé Doktor Zaini, ya. Lagée nyang lôn peugah bunoe. Meunan mantong, Bang Lun. Ya, betul, Doktor Zaini, mimpi merdeka kami lupakan. Ya, itu di Banda Aceh, Bang. Nyan dipeugah di Aceh, mimpi merdeka sudah kami lupakan. Tetapi di Jakarta, nanti nariet lagée bunoe nyang lôn peugah bunoe, damai telah tanyoe sepakati, mimpi merdeka sudah, bla bla dan lain sebagainya, dan nyang mantong na di bak-bak media, meunyoe memang tamita dan tabaca, Ya, artinya, itu kan menandakan bahwa ureueng nyan, terutama Doktor Zaini, nyan kan mengalami rasa keputusasaan, ketidakmampuan gobnyan untuk melakukan apa yang terbaik untuk Aceh, apa yang dijanjikan Jakarta untuk Aceh. Mimpi merdeka kami lupakan setelah terima 15 miliar seorang. Karena satu-satunya yang Aceh nikmati sekarang dari hasilnya hanya partai lokal, lain daripada itu nonsen. Jadi, menurut lôn Bang Rifa, nyan kon nasi sudah jadi bubur. Bu ka angoh, maka ié mumang mandum ureueng. Aku pernah peugah bang nyan, dah peugah keu Green. Ka angoh. Ka angoh, meunyoe tu, jeuet dah peugah keu bubur. Nyoe bak ka angoh, maka ié mandum ureueng mumang, nah. Jadi meunoe, nyan bahasa-bahasa pengkhianatan nyang dipeuleumah bak tanyoe nyang bahwa awaknyan khianat. Nyan bahasa nyan jelas mengarahkan kepada buet na ada udang di sebalik batu. Jadi kan, ka jeuet, nyoe tajok mik ilée bak Abu Tata. Abu Tata, buka mik. Abu Tata. Oke, R2, buka mik. Teungku? Mik Abu Tata teubuka, kan? Cuma hana geupeugah haba. Oh. Jadi, meunyoe hana geupeugah haba, yue mantong lah geudeungoe deh. R2, buka mik. R2. Oke. Oke, yue mantong deungoe deh. Kiban Ayah Merdu? Impian merdeka kami lupakan. Impian merdeka kami lupakan. Nyoe ka dari Medan keunan u nanggroe lom beuh. Nyoe dari Medan u nanggroe lom. Jroh, jroh. Pokok jih, bu nyoe ka angoh hana pat pakai lé nyan. Jok geumpom lam laôt keudeh. Hanjeuet pakai lé, dak tateut, tacroh, hana paih lé jih. Ka angoh. Hanjeuet pajoh lé. Nyang kanai aja sipa. Ayah Merdu trok jeuet aja kupi ya. Oh, jeuet, jeuet. Bang Jupri, neudang inan tajak kupi. Teuga-ga, ka treb hana tameureumpok. Nyoe jroh Bu Merdu. Bang Jupri nyang payah peubuet sian, Ayah Merdu. Oh, cit Ayah Merdu beureupai nyan. Raja kupi dah beuet dah. Ah, raja kupi ni. Nampak u Medan, u Medan, u Medan, u Medan, eh. U Medan, kuyue ngieng kalon jaroe Medan, eh. Oh. Jadi dalam hal nyoe, Ayah Merdu dalam perjalanan, lagèe bak Bang Jufri lé, untuk peukheun geubri pandangan peue nyang ka terjadi perbahasan dengan dia meunoe. Silakan Abang Jufri. Peukheun lôn hana, peukheun hana lôn peduli terhadap, peukheun argumen-argumen nyang, peukheun nyang, peukheun memang ingin memperjuangkan. Lôn pike hak bagi bangsa mandum-mandum menentukan sikap, ya kan? Cuman bagi lôn, saboh hai nyang mungkin rian, gimana? Abu Tanggai. Nyoe bagi lôn, saboh hal nyang memang realiti nyang terjadi saat inoe. Maka berulang kali lôn tanyong bak Teungku Fadlun, peukheun peue nyang memang hal-hal nyang selama nyoe peukheun terorganisir dan terstruktur dengan rapi terhadap rekan-rekan pergerakan untuk melanjutkan gerakan nyoe. Nyoe nyang jeuet keu pertanyaan lôn, keu masalah ideologi, lôn memang ureueng sipil. Teuntèe saja ileumèe lôn hana that muphom. Cuman bacut-bacut saho keu nanggroe Seunambong nyang geupeurjuangkan lé Wali muphom lah bacut-bacut. Cuman bak tabaca-baca. Alheuh nyan na lôn cuba baca-baca cit buku Teungku Husein, peukheun Doktor Husaini. Jadi, buku peukheun nyan lôn kalon na teujadi saboh clash, saboh, peukheun pemahaman nyang berbeda. Seuteupeue lôn bahwa Teungku Usaimi, peukheun sidroe ureuëng keupeurcayaan wali di awai, kemudian di saat di saboh rumoh di Sweden, peukheun na teujadi, ya, semacam konspirasi lah, nyoe lôn peugah. Karena akibat kekeluargaan, timbullah disingkirkan. Jadi, dari penjelasan bak buku lôn kalon na saboh perselisihan yang menimbulkan efek-efek sampai uroe nyoe tarasakan. Mungkin lôn nyang lôn kalon hinan. Cuman langkah konkret ataupun nyata jih yang untuk dilanjutkan, tentu saja, nyoe menurut dalam pikiran lôn bahwa masa jeda, masa dalam momen-momen nyoe, peu kheueh ingin geutanyoe peu kheueh tabangun konsolidasi, atau memang hal-hal yang tapeugah-peugah meunoe mantong tanpa melakukan sesuatu dalam momentum-momentum yang saat jinoe. Karena hana, peu kheueh apabila memang ka brok that niet ataupun memang ka meudarah that até terhadap limong ureuëng-ureuëng nyan yang dianggap bahwa jih peue nyang ingin jeuet neulakukan terhadap ureuëng nyan kan hana secara real jih, nyoe cara real tapeugah, bék dalam khayalan. Secara real jih kan hana sesuatu yang bisa untuk, peu kheueh, menghakimi terhadap hal tersebut. Ureuëng nyoe jalankan laju di geutanyoe, peu kheueh hinoe ta jih. Jadi geutanyoe sebagai masyarakat jinoe, jadi wéh beuh. Jadi keunoe han keudihan. Jadi nyoe menurut lôn, lôn hana lôn, peu kheueh, munafikan, hana lôn peugah kon bahwa gerakan yang dilakukan ngon saboh aspirasi, saboh, peu kheueh, apresiasi, kan aspirasi, saboh apresiasi yang, peu kheueh, melanjutkan tentang pergerakan nyoe, tentang perjuangan wali nyoe, syukur alhamdulillah. Mantong na ureuëng, walaupun dalam kondisi hana saban kon watée na wali, kan. Meunan, lôn pike konsolidasi nyoe sangat penting, Teungku, untuk masa-masa jeda nyoe untuk lagi. Apalagi kamoe-kamoe nyoe, apalagi lagée lôn nyoe. Lôn nyoe kan ureuëng hana muphom sagai-sagai deungon Aceh Merdeka. Seandai jih dalam masa nyang lagée nyoe rupa, kon jeuet neupeubibeuh, jeuet neucuba, peu kheueh, kiban neupeucarông lah, neupeuphom lah ideologi-ideologi nyang, peu kheueh, ka cukup jroh nyang geubangun lé wali. Tapi nyang teujadi jinoe, watée taék bak TikTok dan segala macam, teujadi dawa-dawi dan untuk peutrang lagée Teungku Fadlun peugah nyang tiep uroe geupeucuba peugoe segala macam, nyoe hana teujadi bak nyang laén. Cuma Teungku Fadlun nyang cuba geupeutrang lagée nyoe mandum. Droen kon hana muphom, cuma neupeugah pungo, na muphom? Kon hana muphom droe, bunoe neupeugah droe neuduek sabe ngon pemuka-pemuka GAM lom neupeugah bunoe. Ka tikra-kra sapeue neupeugah haba droe. Bék meunan neupeugah haba. Kiban droe neupeugah hana muphom. Hana muphom peujuangan. Neupeugah bunoe droe neuduek ngon awak peutinggi-peutinggi GAM ideh. Inoe ka neupeugah hana muphom, ka tikra sapeue neupeugah haba. Laén muphom agam droe nyoe depan. Peutinggi GAM nyang uroe nyoe hana peutinggi-peutinggi GAM nyang uroe jih. Nyan na maksud Teungku Jepri meunan tu. Nyang meunan peumuphom lôn. Lagée nyan tulak kantô. Di awai bunoe di gobnyan geupeugah, ideh di Amerika, geuduek ngon peutinggi-peutinggi GAM. Awai geupeugah nyan statement gobnyan keudroe, inong ka geupeugah hana muphom. Nyan hana muphom, peue neupeupungo-pungo droe. Teungku Jas, Teungku Jas. Peue kheun taduek siuroe dua uroe nyoe kan muphom. Lôn rasa, nyoe tapeugah secara tegas. Lôn rasa, adak neumuphom-muphom that, droeneuh leubeh hana muphom terhadap ideologi nyoe. Lôn rasa, nyoe menurut lôn. Karena meunyoe neupeucarông that dalam kondisi nyang lagée nyoe rupa, Teungku Jas, Jadi, peukheun kon lagèe nyoe cara geutanyoe tameudiskusi. Maka lôn peuharap bak droeneuh na jeuet Teungku Jas kan, apabila memang dalam kondisi nyang lagèe nyoe, nyoe keuseumpatan, nyoe momentum, nyoe neubangun konsolidasi untuk neupeukong pergerakan, neupeukong perjuangan. Kon neuhantam ureueng-ureueng nyang lagèe nyoe rupa. Meunyoe dari sikap droeneuh lôn kalon, neuhantam para pihak sehingga menjauh. Neutuho maksud jih? Statement droe di awal berbeda dengan statement droe saat ini. Bunoe di awal neupeugah droe neuduek dak sajan GAM. Hah? Inoe neupeugah droe hana muphom perjuangan. Mantah nyang lôn meudeungoe. Maksud jih, arah pembicaraan droe nyan bèk meuputa-puta, nyan mantong inti jih. Oke, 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 oke. Jeuet lagèe nyan lah. Mungkin meunoe mantong dak peukheun nyang jih. Mungkin selama nyoe mungkin peukheun konsolidasi nyang lôn maksud droeneuh tuho han lé. Supaya nak clear inoe, nyoe kon lôn jih. Konsolidasi nyang lôn maksud droeneuh tuho han. Konsolidasi soe droe maksud? Dengan Malik Mahmud? Konsolidasi dengan pergerakan. Pergerakan neutuho han maksud lôn. Kadang cit meucawo dari peukheun nyang lôn nyang sampaikan ataupun salah neudeungoe lé droeneuh. Supaya nak clear kan, kon istilah jih ingin tadebat nyoe kan. Supaya nak clear, supaya kadang-kadang peue nyang lôn sampaikan seolah-olah bagi droeneuh lôn hana setuju dengan peue nyang lôn sampaikan. Geutanyoe udeb di Aceh, Teungku. Jadi geutanyoe harus peukheun tacuba untuk peukheun ilôn di watèe jameun awai, Teungku meutuah, ilôn di bak jalan meuwét-wét. Jeuet kupeumeu'en hal nyan dan tetap dukungan terhadap awak droeneuh luar biasa nyang lôn lakukan. Nyoe lôn peugah, mungkin Teungku Ayah Merdu leubeh geuteupeue. Nyoe nyang lôn lakukan. Tapi kiban cit tameu'en, harus tamainkan. Jadi strategi-strateginya harus dipermainkan, Teungku. Jadi nyoe kan kamoe peugah hal-hal lagèe nyoe kan hana jroh cit. Lôn lakèe meu'ah. Meu'ah, meu'ah. Nyoe ka timbul efek laén dalam tadiskusi. Hana jroh lé, ya. Gèt. Lakèe meu'ah, Teungku. Bunoe Teungku Jufri kan. Ka meusagoe diskusi. Jadi bèk meuputa bak-bak sot, hana maju-maju dah nyoe. Ha, pokok pembahasan nyoe ka tamaju keu dua langkah ke depan. Droeneuh pulang lé lom likot. Jadi hana meusagoe. Hana jiplueng dari tadiskusi bunoe, Teungku Jas. Nyang lôn cuba upayakan, nyoe masa-masa jeda, nyoe masa-masa dalam kondisi jeda. Ayolah, meuseu tapeugah dalam bahasa peukheun jih. Ayolah, tabangun konsolidasi, peubeubaih aneuk bansa, bangun ideologi, peucarông aneuk bansa, agar paham dengan segala sesuatu yang ingin dilanjutkan dengan perjuangan. Jadi, kon pada titik-titik peukheun bangun statement, bangun sentimen. Nyoe bak lôn dalam pikiran lôn, jangan peukheun peubeubaih aneuk bansa dengan sentimen, tapi peubeubaih bansa dengan ideologi. Itu maksud lebih paih kudeungoe gurèe Fadlun peugah bah, sebenar jih ka panjang kali lebar kali tinggi sama dengan luas ka geupeugah bunoe. Nyoe tanyoe pahami. Ha, jadi, roh meuulang-ulang untuk di gurèe Fadlun geubri pemahaman bak tanyoe, roh meuulang-ulang bak sèk-sèk ju-ju. Geuulang lom lé gobnyan, lah gobnyan ureueng saba. Geutem ulang-ulang ju-ju, ulang-ulang ju-ju. Meunan. Jroh teurimong gaséh. Dalam masa jeda nyoe, nyoe perlu tasadari lé geutanyoe mandum, geutanyoe bansa Aceh sapeue-sapeue hana jeuet tapeubuet. Man pakon cit tapeugah haba nyang lagèe nyoe siri untuk peue bansa Aceh hana jiteupeue ideologi negara. Mandum ureueng jiteupeue nyoe tapeumantap lé. Tapeumantap lé droe, sama-sama tamuphom, mangat sama-sama bèk sampai terjadi pengkhianatan yang kesekian kali. Jroh teurimong gaséh talakèe masalah nyoe bak bacut treuk tatamah bak Teungku Fadlun neubri pencerahan bacut tentang ketahanan diri geutanyoe untuk negara Aceh. Silakan. Oh, gèt. Jroh, kru seumangat. Mungkin kan bunoe. Nyoe pih payah tajaweueb cit bacut keu Teungku Jufri masalah rekonsiliasi geupeugah bunoe. Meunan Teungku Jufri, ya? Oh, ka. Konsolidasi, ya, nyan. Ah, gurèe. Konsolidasi geupeugah. Rekonsiliasi, kon konsolidasi. Rekonsiliasi. Hai peue nyoe lakée meu'ah bak pihak-pihak nyang ka mengkhianati. Seubeutôi jih meunoe. Ya, geutreun, ka geutreun. Teungku Jeffrey ka geutreun. Ka geutreun, hana payah lôn peujeulaih. Nyoe hana peue jak lôn peujeulaih keu ureuëng 212 droe nyoe nyang muphom peue makna rekonsiliasi. Wah, peue peujeulaih? Lanjut, lanjut Teungku Fadlun. Nah, supaya nyoe kan ileumé cit. Jadi geutanyoe bék ban tadeungoe bahasa nyan kah ka teukeujot-keujot bék. Jadi mekanisme, ikheun mekanisme, mekanisme bahasa Inggris. Jadi mekanisme tapeugét rekonsiliasi nyan apabila pihak musoh atau pihak saboh keukuatan, ha, dipeugét perlawanan terhadap pihak-pihak nyang hana setuju. Maksud jih uroe nyoe, antara lôn meuseu ngon Teungku Justice atau ngon Ado Benny, saboh pasukan watée diperintahkan lé panglima ataupun saboh kelompok masyarakat dengan kelompok masyarakat nyan terjadi selisih paham sehingga na perlawanan sehingga harus dipeudamé. Geukheun lah rekonsiliasi. Sementara pihak ureuëng Helsinki nyang geujak keudeh, keupeue tarekonsiliasi tanyoe sebagai lawan negara? Pengkhianatan terhadap negara, bukan terhadap masyarakat Aceh, bukan terhadap ureuëng-ureuëng nyang geulawan, malah geurangkul ureuëng supaya jak talawan negara. Berarti nyang menghakimi kan hana peureulée rekonsiliasi. Nyoe beu meunyoe na Teungku Jeffrey yub payah geudeungoe. Nyang tapeugét rekonsiliasi ketika kelompok masyarakat yang bertentangan dengan pola-pola perintah-perintah, peu kheueh perintah pimpinan, peu kheueh perintah negara nyang watée tapeujak meusu lagée teuntara jak hadang sipa-i. Tapi di watée tameuhadang nyan na kekacauan di dalam pasukan nyan. Ha, watée nyan tapeuduek hai, tapeugét rekonsiliasi, nyan keuh rekonsiliasi, nyan contoh. Memang nyang meuteun limong droe pihak Borneo ka geukhianati terhadap hukum negara, nyang geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara, nyan negara akan memberi punishment dikheun, penalti, boete bahasa Belanda. Hanjeuet geutanyoe, pane na rekonsiliasi teuh bak geuh nyan hana kon geujak meudawa ngon geutanyoe, geuh negara geukhianati kon geutanyoe. Kamoe. Ha, nyan biasa salah rekonsiliasi. Meunyoe dalam bahasa Arab geukheun islah. Islah nyan berlaku kepada kon ureuëng nyang murtad, kon ureuëng nyang syirik. Ketika geuh nyang ka murtad, kon urusan geutanyoe, urusan geuh ngon Allah. Kiban geupeutupat murtad geuh nyan, kiban geupeutupat syirik geuh nyan. Meunyoe islah jih nyan antara kelompok umat Islam yang bertentangan antara kelompok dengan kelompok. Anak-anak kampung nyoe kan? Nyoe sharing ileumé nyoe. Bék peugah gob rekonsiliasi, bék peugah gob geutanyoe rekonsiliasi. Peue rekonsiliasi tanyoe? Sabe geuh nyan hana urusan ngon geutanyoe, sabe geuh nyan sengaja lagée ureuëng.